Третье шуо, вроде, вроде сюда смотрит. Я видел тебя.